bang plei pla anih ta čĕ, kâo kiăng ruă ruê kơ tlei hing brâo, kơ ană čri bê, yua hĕ ta kah win kơ bang. Yua anăn mĕt wa ah, plei anih ta čĕ. Ră anei lu lu ană jing Jrai Đê Bơhnar, ră anei ñit ñu dôk kah anih win kơ bang dih, mâo tlei tnap tap, hăng tlei hma ngă, leh dơ̆ng mơ̆ng tlei ia mñum. Yua anăn ră anei kơ bi păng ia gah ia pơyâo, kơ win kơ bang. Mâo knŭk kna ƀing tơpul Yuăn tui gŏ mă lăn ala gơ̆. Leh dơ̆ng pia ƀing mnuih Yuăn mơ̆ng miền Bắc gah Quy Nhơn trŭn ñu anih anăn, ƀu brei ană čri bê ta ngă hma ôh. Leh dơ̆ng ñu pia kơ ană plei pla ñu dôk pơ anăn lĕ ñu kĭt ñu ngă, ñu brei pla ksu mơ̆ng lăn dlê anăn. Brei pla ksu mă brei Yuăn ñu wê, ƀu brei ană čri bê ta dôk khu anăn. Yua msĕ anăn yơh ană tring ah, ta ƀuh ră anei. Tui ayŏng adei ta mâo brei rê, hăng tlei kah win kơ bang, mâo ñu čăm biêng ƀing ană tring plei pla, yua hĕ ta. Ñit ñu kah win kơ bang dih lăn lu, ta lĕ yơh ƀing ană Jrai bê ta ƀing mnuih, ƀing Bơhnar yơh, ayŏng adei ta kah Bơhnar yơh, kơ dôk tnap tap, dôk ñit ñu dôk vùng sâu vùng xa. Ƀing gơ̆ anăn lĕ mâo dôk giăm plei ôh, mâo dôk giăm thị trấn mơ̆ng huyện ôh. Dôk mơ̆ng dlê tlâo ih gơ̆. Samơ̆ hiưm pă ƀing ñu trŭn, ƀơi anăn ñu tuh nơ ƀing tơpul Yuăn ñu trŭn, leh dơ̆ng ƀu brei ană čri bê ta hiu mă kyâo ptâo, leh ƀu dưi ngă hma mơ̆ng čư̆ dlê kơ čŭt dôk nơ. Yua anăn gơ̆ ngă hma, pơ̆k čuh hĭ hma, pơ̆k ruh hĭ. Leh kŏt kơ klei, pơ sang kơ lĕ, pơ hma kơ lĕ čuh hĭ thua kơ ñu anei. Anăn ta ƀuh tlei anei ta ruă pran jua ih mĕt wa ayŏng adei ah. Kơ tlei hdĭp knŭk kna kơ đảng cộng sản. Anăn gơ̆ dah gơ̆ ngă hma, dah jah kơ dlê kơ lĕ ñu lĕ dlê nhà nước. Tơña ƀă ƀiă đô gơ̆. Leh tăp năng nơ mă čăm biêng gơ̆ pia gơ̆ psăk ngă tơ gơ̆. Yua anăn anei lĕ ta ƀuh kah win kơ bang anăn plei brei gơ̆ anăn kâo pap ñê, gơ̆ ƀu brei gơ̆ lĕ ôh, yua dah lĕ, tleh mơh plei gơ̆, yua dah ƀing gơ̆ dôk hrăm hăng knŭk kna Yuăn. Anăn tui hăng ñu brei rup, brei mei dlăng, leh mei pơdah brei ti ih thâo, mĕt wa ană tring plei pla anih ta čĕ. Anăn arăng kiăng pơdah tŭm tlei soh sat, ñu ngă ană čri bê, yua hĕ ta. Hă anei rnuk anei rnuk đưm đi đuč, ñu ƀă eng kơ ta, ñu mplư, ñu kiăng mâo mă lăn ta, ñu trŭn ră anei, ñu trŭn pơ ih anei, ñu mâo kiăng ƀuh mơak ih ôh, ñu trŭn pơ ih lĕ, ñu mưč, ñu mă hĕ dram gơnam ih, ñu nao pơ hma ih, ñu mă gŏ tơ ih, ñu čuh thua ih, ñu ngă anei. Dah ih ngă hmua giăm ñu, leh ngă hmua ia giăm ñu kơt ñu ngă, ñu kiăng ih lui hĭ lăn ih, ih sĭ pơ ñu hiưm pă. Ñu teng kơ čai, ñu plĕ ƀơi gai, guai hmua ih, ñu plĕ ñu hrai mơ̆ng hmua ih. Đa leh ñu eh mơ̆ng hmua ih, đa ñu ih ngă ktor ñu ata. Ih ñu ih ƀu năm hiưm pă, ih lăng ih ƀu năm, ih ƀu dôk ƀu kdơ̆ng hăng ñu hiưm pă. Ih sĭ ih lăn kơ ñu. Ih kăn sĭ lăn, sĭ pô mkăn mơh, săm pô mkăn ƀing ñu msĕ sôsel đuč. Yua anăn ta ƀuh ñu lu mnĭt ñu ngă kơ ană Jrai bê yua hĕ ta ayŏng adei ah. Tui hăng ƀing tah win kơ bang dih. Sa čĭt lông, gơ̆ ruê ƀơi kâo. Ñu ruê leh hdĭp anei tleh biă mĕt ñu. Kơ pih păng mei hdĭp ră anei pă lăn čar knŭk kna kơ đảng cộng sản anei ƀuh mâo lŏ gŭ, ƀuh thâo khăp. Nao pă čư̆, ñu lĕ lăn nhà nước ñu mơ̆n. Trŭn pơ ia ñu lĕ nhà nước, mei dôk pơ plei, mei dôk pơ čư̆, ñu tui dôk pơ čư̆ mơh. Ih thâo ñu tui pơ čư̆ kơt ñu ngă. Ñu tui pơ čư̆ leh ñu ngă sĭ krem ñu, sĭ ia tơpai ñu. Sĭ kan krô ñu yơh, sĭ ƀơ̆t ngot ñu. Ñu ngă. Plih kơt ñu ngă mơ̆ng blŭng ñu ngă. Mơ̆ng blŭng ană Jrai dôk mâo 5 pô sang, ƀudah 10 pô sang dôk pơ čư̆ dih. Ñu dua pô sang đĕč ñu tui ñu dôk hăng ta. Anăn ñu ruê mơ̆ng blŭng anăn. Pô gơ̆ tha bi mă leh, pô ruê mơ̆ng blŭng. Nao pơ anăn kơt brei ană plei pla nao plih kan krô, plih mì tôm ñu, plih hăng brei, plih hăng ktor. Đa plih hăng pơngu. Đa plih hăng rngâo, lu yơh. Plih mơ̆ đuč, đa plih tơpai. Đa hriêu pơdê. Đa krah ksăk ktor, nao plih tơpai. Mă mnŭn ƀrư̆ ƀrư̆ ñu pia ană plei pla ñu dôk ƀrư̆ hơnei dôk kơt dơ̆ng, klei anei ñu gôm yơh, ƀu brei ană Jrai bê ta ngă ôh, ti ñu sôsel leh ngă. Ñu anăn. Anăn ană Jrai ta ngă hiưm pă, ñu tơña ƀiă đô. Tơña lăn. Pơ Yuăn ñu dôk mơ̆ng blŭng, ñu dôk hăng ta, ñu hmâo ƀiă đô, ñu dôk hăng ta. Ta tŭ jum soh tŭ ñu. Yua anăn tlei anei, tlei anăn, yua tlei anei arăng ƀuh knŭk kna cộng sản lĕ ñu phân biệt chủng tộc kơ ană Jrai bê ta. Ta pô phŭn pô lăn leh ñu pơkah hĕ bi păng. Ñu mơ̆ng Hà Nội ti ñu tuh kơ ană plei pla ñu knŏng anei sĭ krem. Nao pui ƀơ̆ng leh čăm ƀing ñu leh mâo ƀiă đô. Ih ƀuh. Tơdah ih ngă ƀiă đô ti ñu anăn tleh ñu ngă brei. Yua anăn. Hơnei ta ƀuh lu lu mta hơnei ană plei pla ta kơ ƀuh ñu hluh tui hluh tui tŭ ƀing ñu mâo brei rup, brei video, mei lăng anei lĕ ta ƀuh. Ta mơi hŏk mơak mĭt wa ayŏng adei plei pla. Khă dah ta mnuih ƀiă ta mơh, khă dah ta mluk mgu ta mơh. Săm pih păng prŏ ta nội kơ sạch mĕt kơ čưng. Mnuih ti Jrai ta lĕ jing thâo plŏp plŏp ñu jing. Yua anăn. Anăn pih păng mơi pơdah, mơi ruă ruê anăn kiăng ayŏng adei plei pla. Anih ta jĕ brei ta ƀuh, wăt čar tač êngao, wăt pŭk nư jăp prŏ. Tlei mơi pơdah anăn lĕ pih păng ƀiă mơi ruê mă đŭt ƀơi anei ôh, brei kơ ƀing ih dlăng. Mơi ruă ruê anăn lĕ kiăng ta ih ƀuh, leh anăn mâo hră mơar mơi pơdah ƀing čar knưl, pô mă prŏ dih. Brei ih thâo. Ƀing arăng mă prŏ anăn tui duah tui tơña, kiăng mâo phŭn akha. Yua anăn tring ah. Yua anăn ta ƀuh kơ pih păng ară anei hdĭp ană mnuih lăn anăn lĕ. Tơdah ƀuh mâo ôh truyền thông anei. Ih hluh đưm đă ară hlâo ană Jrai pê ta. Tleh pơmă ta mă prŏ. Kai kar nuk ơ yă mĭt wa khŏm tuôn ta krŭ đưm dih, pơkai. Ñă tơhan đưm dih. Pơblah tăng pô mơh, yua kơ lĕ. Ta mâo truyền thông. Đưm dih ơi yă kơ, ơi kơ ruê đưm dih, năng knŏng djă pơsăm gru, pơdah pơsăm gru, hlei kran hlei gru lĕ. Mă tăp năng pơsô tăng pô pơblah, pơbưp tăng pô tăng krah lian pơblah mơh. Yua pơthâo kran msĕ rnuk anei. Rnuk anei tlei kdơ̆ng hăng tlei ta ruê, hăng tlei keh kal, yua phan mă anei. Ta ƀu djŏ ti dôk mdê tlâo, ta mâo, ta lĕ ƀơ̆ng jning, ƀơ̆ng pui ôh rnuk anei. Rnuk anei knŏng ta dôk hŏng sang, knŏng ta pơhiăp, ăt ta yap ih, thâo khăp ană ƀuôn lan plei pla mơh, ih ăt mnuih krŭ mơh. Yua anăn. Ƀu djŏ ih djă ta phao ktuang ôh. Ƀu djă ih djă rdeh ôh, ih nao blah pô dih, blah pô anei, ih arăng yap ih kơ ih dôk hŏng sang. Knŏng ih ruê, ih lăng tlei soh ñu ngă ƀu djŏ ih khŏm lĕ. Ăt arăng yap ih mnuih thâo khăp ană tring plei pla, ih jing mnuih krŭ mơh, ană tring ah. Yua anăn. Rnuk ta anei, rnuk ta dôk sang hăng kuai tlâo, hăng ruă ruê, rnuk đưm anei djă phao ktuang. Rnuk đưm anei djă thŏng pŏk, săm rnuk anei rơgơ̆t. Hăng kê hră, hăng tlei mĭn. Ayŏng adei. Mta ta ƀuh leh prăk ta ngă, ta pơdah ta mơar pih păng, ƀơi anăn ñu thâo ngă. Đưm đă ih ƀuh ơi yă ta đưm đă, djai bơtlê, djai pčĭt, djai pia. Yua pă, yua ta pih păng prăk ta mâo phŭn akha msĕ anăn. Ôh. Rnuk ta anei hiưm pă, rnuk ta anei ta mâo phŭn akha leh mĭt wa ană tring. Rnuk ta anei ta mâo phŭn akha yua pă mơ̆ng ơi yă mĭt wa khŏm tuôn ta đưm dih. Mơ̆ng rnuk đưm dih thâo. Prăng ñu trŭn pơtai ñu čih leh pih păng tôm nŭm. Hơnei hiưm pă prăng jao kơ lĕ ƀing pô ană Jrai pê ta đuĕ. Čar ngă khăp pap mă kơ ta, ƀu thâo ta ngă kiăng djru. Săm tlei ngă anăn lĕ arăng kiăng djru kơ ta. Săm ta ka ƀu tôm nŭm, ka ƀu mâo tlei kjăp kơ ta pô. Leh ană tring plei pla ta đuĕ tôm ngơk tôm ngă. Đa lĕ ka ƀu thâo đa lu kiăng mŭt kơ Yuăn. Lu mŭt kơ Yuăn kơ Yuăn ñu mŭt lu kơ Yuăn lĕ yua dah kơ ñu huĭ Yuăn pơjing kơ ñu. Yuăn anei mŭt kơ Yuăn. Dah ƀuôn mŭt Yuăn čăm biêng kơ, dah ƀuôn mŭt Yuăn mă krư̆ kơ. Tui kơ pô anăn ƀuh yơh. Nao krư̆ kơ 10 dŭm thŭn. Lu ayŏng adei wăt mơ̆ng Phú Yên, ta lĕ wăt mơ̆ng Dak Lak, wăt Gia Lai, wăt Kon Tum, wăt gah Chư Sê, wăt gah lu yơh anih pơkŏn. Truh kơ huyện Kbang lu ană Jrai, jing Jrai Đêp Hnar, mơi krư̆ anăn dŭm tơpul ană Jrai pê lĕ. Jrai, Đê, Bahnar, Kơhô, Mnông, Čtiêng. Krư̆ hrăm mơi dôk năm ha dih. Lu ană Jrai pê ta. Ƀu mâo lĕ mnuih ƀu dôk mâo khăp kơ sang anôk plei pla đi čar tơpul khăp sosel. Săm ta arăng sơngă ƀu tui ôh. Knŏng nao ur krao. Knŏng đa hmư̆ mă đai đĭ đa, đa nao krư̆ mơh 4 thŭn, 5 thŭn. Nao hmư̆ đai Hoa Kỳ đuč. Ƀuh yơh. Ƀu djŏ liu Yuăn nao ur krao nao ur arăng krư̆ đai 7 thŭn, đa 10 thŭn mơh. Knŏng ih dôk pơ sang knŏng ih đa lĕ. Nao hmư̆ mă đai Hoa Kỳ. Đa lĕ knŏng brei mă arăng hdrei kăn sĭn pô nao đuĕ kdŏp kơ prŏ kŭt kna kiă mă. Brei mă hdrei kăn sĭn, ăt đa krư̆ mơ̆n, 4 thŭn, 5 thŭn, đa 7 thŭn. Ñu ngă, ƀuh yơh. Ta mĭn lĕ ta brei arăng sat lĕ hiam ta mĭn, săm ƀu thâo ta. Knŭk kna ta ñu kiăp lĕ soh ta lĕ jing đŏng ƀuôn hrăm ƀing krŭ anei yơh. Jing ăt dôk krư̆ đuč. Yua msĕ anăn ană tring, ta ƀuh lu lu mta hơnei lĕ ta mâo lĕ rngôt mă ană tring plei pla ƀuôn lan ta hơnei. Yua anăn tơpul kơ mơi mă bruă. Tơpul Jrai mâo, tơpul Đê mâo, tơpul Bahnar mâo, tơpul Kơhô mâo, Stiêng mâo, Mnông mâo. Tui ih hmư̆, dah ih kiăng dlăng klei pơhing mơ̆ng čar tač êngao dih mơh, ñu mâo ruê phung khua ngă kahan leh ñu đưm dih. Ñu dôk 12 tuổi đảng, ñu mă kơ knŭk kna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơ ră anăn ră anei hiưm pă, ƀing ñu tha leh knŭk kna ƀu yua ta ñu hiưm pă. Ñu đuĕ pơ anih Thụy Điển. Ñu mă bruă ñu ruê kơ lĕ apih tŭm knŭk kna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anei, Hồ Chí Minh anei. Plăm ƀlŏr kơ ană Jrai pê ta. Ih thâo ñĭt ñu plư kơ ƀai, ñu plư kah ƀing Bahnar, kah Pleiku anei yơh. Ñu plư. Ană Jrai ta kơ ƀing tơpul ană ayŏng adei ta kơ Bahnar. Ơi yă kơ đưm dih. Yă ơi hlâo, thâo rnuk hlâo đưm đă hlâo anh hùng rnuk. Thâo khăp pap mă đa ñu. Ñu dôk dlei tlâo, dôk plei pla tnap tap ƀing ñu ngă bộ đội ñu thâo mâo nao ƀơ̆ng ñu trŭn truh pơ anih Gia Lai. Truh pơ anih Ayun Pa, Krông Pa, trŭn pih păng. tŭm anih Tây Nguyên ta ñu trŭn pih păng. Ñu pia ñu hra đuč. Ñu lĕ bi kdơ̆ng wĕ ta, bi kdơ̆ng hăng Pháp, bi kdơ̆ng hăng Mi. Dah rơngiê hiưm pă, ih lăn ih, mơi lăn mơi. Ta bi ƀơ̆ng mbĭt. Sang ta ƀu dleh ngă ôh, rơdeh ƀu dleh blei lăm pha mbĭt mă ta mbĭt mbĭt. Anăn ta črê ta Yuăn pia anăn nhẹ dạ cả tin anăn tui yơh. Ta djai hăng klei tpă mĭt wa ayŏng adei. Pơdê, lăm ha hrông, pơkah pha čô hơklah. Ta yua pơdê dơ̆ng phŭn, dua hrông kơ ñu ha hrông kơ ta. Ta anăn sa ia msĕ mơh, akan. Hơgah, hơdrơi akan čroh, hơgah kơ ñu, hơgah kơ ta. Ta khăp mă. Ñu thâo mâo anăn ƀơ̆ng pui, ta brei pui kơ ñu, čem mling kahan. Thâo mâo rmô, kiăng ƀơ̆ng rmô, ta brei rmô kơ ñu. Mâo kiăng kbiâo, brei kbiâo kơ ñu. Ta lăng kơ ñu msĕ, msĕ ană biă, msĕ amĭ ama, msĕ ayŏng adei, msĕ knŏng djuê ta pô yơh. Săm truh giải phóng mă mơ̆ng thŭn 75. Ară anei ta lăng hiưm pă. Ñu brei klĕ mơh. Pô ñu yap, ñu yap lĕ ñu người có công cách mạng. Hlei mâo có công cách mạng lĕ. Ară anei ta tŭm ƀing có công cách mạng ta ƀuh mơh. Ƀing tŭm ƀing có công cách mạng hă anei hiưm pă. Ñu djru, ñu mâo djru sa mta lĕ kơ đôi ană ƀing. Tơpla brei ƀuh klă. Anăn anei sơkai ƀuh đại hlâo dih, ñu mâo lĕ Nguyễn Thiệu kar kaĭ mơh. Hiưm pô pơhiăp Yuăn ñu lĕ: Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn cộng sản đã làm. Yua kơ ñu lĕ kơ ta anăn. Ta anăm hmư̆ kơ tlei ñu hiăp pơrnuk ta anei. Ta lăng wĕ kơ bruă ñu ngă mơ̆ng anei tlôn dih ta ƀuh. Tơdah ñu ngă bruă mơ̆ng anei tlôn dih hiam, truh ta anei ta hiam mơh. Săm anăn bruă ñu pơhiăp anei ñu ƀu ngă ôh, knŏng ñu hiăp đuč, ñu pơdjai kơ ană tring plei pla ta đuč. Ñu pơdơ̆ng ta lĕ jing hăng ñu yap lĕ ƀiă, jing ta lĕ khiêl. Mrŏm phao arăng pnah ană čriê ta soh jing. Tĭng ñu ƀu djŏ. Anăn mĭt wa ah, ta hmư̆ kơ tui kâo lăng lịch sử Hồ Chí Minh kâo pap mă kơ ană čriê pê ta. Tui hăng ñu ƀuăn krŏng ta ñu dôk, ñu lĕ dôk hăng ta dôk 40 thŭn đuč. Ñu ƀuăn krŏng. 40 thŭn hiam mơi ñu dôk, mơi dôk kơ ih lĕ dôk dơi. Ih lăn ih, mơi lăn mơi mơh. Ih mâo tlei rơngê, ta ăt mă tơngan anei rê, săm ih khua ih, mơi khua mơi mơh, mơi kiă kriê anei rê, pih păng. Ñu thâo leh anăn hiam pă, ih ƀuh. Tŭm ƀing khua ayŏng adei plei pla ta anăn ƀing mơ̆ng Yuăn Thiệu čŏp jei. Ƀu djŏ Yuăn cộng sản anăn ƀu djŏ Yuăn Thiệu. Thiệu hăng cộng sản ñu hrăm mbĭt yơh, hăng Hồ Chí Minh. Ñu mă tơngan anei rê leh. Ih ƀuh mơh. Anăn lu mta ta ƀuh anei ta mĭn lĕ ƀuh. Yuăn Nam lă klă lă. Yuăn Thiệu yơh thâo khăp thâo čem kơ ta ƀu djŏ. Thiệu hăng cộng sản ñu hrăm mbĭt yơh. Yua anăn. Luet ih thâo mơh leh ƀu djŏ. Luet. Rnuk Thiệu ih djŏ anăn, ngă črâo ƀu yơh. Lu ƀing rnuk hlâo dih. Ayŏng adei plei pla ta ƀing ngă khua đưm đưm dih. Ƀing ñu plư dăng ta, pơčŭt dăng ta, Mnông hăng Jrai pơčŭt mơh, pơdjai dăng kdruă mơh. Đê hăng Jrai pơčŭt dăng pơdjai dăng kdruă mơh ƀu yơh. Biă mơ̆ng ñu sel, dah ta mâo ksem dlăng klă ôh kơ pih păng prah. Ta lĕ ƀuh, yua Jrai dăng ta pô ngă ta mâo ôh. Pih păng yua mơ̆ng hriă Yuăn ñu sel mčŭt mĭt wa. Yua anăn tơlơi anei kâo ruê anăn mĭt wa ah, plei pla anih ta čĕ kâo pap ñê. Mâo mnĭt mông kâo ruê lu hloh dơ̆ng mơ̆ng tơlơi hră mơar, tơlơi arăng dah đĭ, brei mĭt wa ayŏng adei ta. Anăn mơi tơ anei lă, mơi ayŏng adei ta brei kâo dlăng tơ anei, mâo mnĭt mông kâo ruê lu hloh dơ̆ng. Dah ka ƀu tŭ mnŭm ôh, bi ih subscribe, leh dơ̆ng đăng ký kênh brei bi ih dlăng, mơi mâo pran jua mơi dah đĭ lu hloh dơ̆ng ayŏng adei ah. Mông anei hŏk mơak. Mơi mâo mta kơt ôh, mơi brei ih dlăng, pih păng prŏ mơi dah rĭm hrei mông, brei ih hdơr klĕ, ƀuh klă, dah mơi ruê djŏ hă, ƀu djŏ ƀă ih tui lăng lịch sử, ih taih mơ̆ng Google, ih čih Montagnard News, ih ƀuh yơh, pih păng hdră anei, leh dơ̆ng čih klĕ dŏng lịch sử Hồ Chí Minh, hiăm ñu ƀuăn krơ̆ng, hăng ană čriê pê ta đưm dih. Anăn thŭn mă mơ̆ng hlâo dih truh thŭn 75 kơt ñu djru ană čriê pê ta. Ih ƀuh ană čriê pê, ih ƀuh ñu lĕ hơnei, ñu tŭ tŭ kơ ta, ñu lĕ ñi kơ ta hơnei. Ñu lĕ mơi dôk hăng ih ta điên mơi brei. Anăn djŏ mơi điên ih yua soh, ih brei prăk mơh kơ ñu. Ñu lĕ ngă jơlan, djŏ mơi ngă jơlan mơi brei ăn prăk mơh ih brei. Pih păng, tŭ nua jơlan. Ñu ngă jơlan, ñu kiăng tuh ană plei pla kơ ñu pô. Ñu ngă điên, ñu kiăng ƀơ̆ng prăk ih, ñu bư̆ êa, ñu kiăng thu thuế mơ̆ng ih. Ană tring ah. Anăn mông anei kâo bơni tar ƀar anih ta ƀar kâo, kâo hŏk mơak, ih khăp dlăng, mâo mnĭt mông kâo ruê lu hloh dơ̆ng, bơni pih păng ta ih.